Maitei rory mbo'ehára ha che irũnguéra. Ore ha'e poapy aty'i pegua. Ko árape roñe'ẽta peẽme mba'éichapa ja'e umi ñe'ẽnguéra mba'asy rehegua guarani ñe'ẽme. Ñañepyrũ. Py'aropu he'ise disnea. Mba'asy pararã he'ise gripe. Mba'asy po'i he'ise tuberculosis. Ñe'ã vevyiruru he'ise neumonía. Ñe'ã vevyikuaa he'ise neumología. Pytũmbo he'ise asma. Mba'eruru he'ise tumor. Ñembyai he'ise inflamación. Ahy'o pararã he'ise bronquitis. Kangy he'ise débil. Péicha romog̃uahẽ peẽme marandu mba'asy rehegua. Aguyjevete peẽme.